Sebenarnya kan karena tiga anak sebelumnya kan laki-laki ya, jadi kebiasaan nyari nama laki-laki. Nah begitu perempuan, kita agak bingung sebenarnya ya. Terus apa ya yang kira-kira nggak terlalu familiar gitu namanya, makanya kita pilih pas lihat-lihat. Sebenarnya lihat di Google juga nama Alenka kayaknya lucu gitu, apalagi karena bapaknya kan penyanyi. Ya harapan saya gitu, salah satu ada yang bisa ngikutin jejak bapaknya. Oh mungkin yang perempuan gitu. Nah kita ngambil dari nama penyanyi barangnya Alenka. Nah artinya sih sebenarnya kalau di Google, jadi ini tuh perempuan yang apa ya, berkarisma kayak gitu-gitulah. Terus ya kalau cantik sih pasti harapannya jadi anak yang cantik gitu karena perempuan. Ya paling kayak gitu-gitu aja sih artinya. Kalau Rubina sebenarnya dari bapaknya Iya, Rubina kan dari Rubi, Pak Rubi, berkilau. Ada. Jujur aja dulu ada sebuah lagu dari kita si Joe Satriani namanya Rubina Blue Sky Happiness. Rubina itu nama istrinya Joe Satriani. Saya senang sekali nama itu. Jadi tidak pada nama ini kemudian mengerti apa gitu, enggak. Nama ini nyantol aja gitu. Terus sejak mendengar lagu itu zaman masih SMA ya, lagu itu tahun 90-an. Kemudian kalau dinamakan kepada anak perempuan bagus sekali. Terus waktu berjalan anak saya lari terus. Rubina udah dipakai, masa anak laki-laki saya namanya Rubina. Dinamain Joe Satriani ya, kepedean. Nama anak saya ada namanya Kenzo yang pertama, yang kedua El Maika, yang ketiga Benjamin. Terus yang pas lahir perempuan nih, ketemu dokter Febri, ini udah berapa kali tes dicek USG nggak berubah-ubah nih, kayak perempuan yang beneran ya kan. Kalau laki-laki biasanya kan pertama pasti laki-laki, tapi kalau perempuan kan kadang-kadang bulan ini perempuan, bulan depan Pak ada monasnya gitu, ini perempuan juga. Saya di benak saya ini Rubina kayaknya bisa ditulis ya, akhirnya keluar sama Rubina. Jadi Alenka Rubina Lisa. Kalau Lisa memang karena saya tribut buat kakek saya namanya Haji Lisa.